Bueno. Ustedes están ready. Los cielos están preparados. El pastor José Crespo Jr. I'm ready. Así que no se diga más. Y vamos a lo que vinimos. Esto es Palabras de Victoria. Estamos preparados para que la voz de Dios se haga sentir en nuestras vidas. Prepara tu corazón para una sección que hablará a tu espíritu. Ahora con ustedes, el pastor José Crespo Jr., la furia del león, en Palabras de Victoria. Una de las cosas que el Señor no desea que nosotros pasemos es que estemos lejos de su presencia. Mucho menos, como decimos por acá nosotros, que estemos apagados. Dios siempre desea que estés encendido en su espíritu. Habiendo dicho esto, let's go. Nos fuimos con esto. Yeshua, te quiero conocer. Lléname. Mira. Hay gente temblando, Dios. Yeshua. Vamos. Te quiero conocer. Mi alma Yes, vamos. El más bello entre millares. Siga compartiendo esta bendición con alguien más. Lourdes Galarza de Tuabaja te bendiga. Teresa Mota está ready también. Millares y millares, mi amado. Vamos. Dalmi, Dios te bendiga allá en Italia. Let's go. Quiero conocer. ¿Cómo dice? Quiero conocer a Jesús. Quiero conocer a Jesús. Yes. Quiero conocer a Jesús. Yo quiero conocer a Jesús. Vamos. Yo quiero conocer a Jesús. ¿Cómo dice? Y ser hallado en él. Guaida, Dios te bendiga, Guaida. Y ser hallado en él. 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 Oiga bien. Escuche. Satanás es padre de toda mentira. Dios bendiga a mi hermano Pedro Fuente. Satanás no desea que tú estés en el fuego. Estar en el fuego conlleva a estar en la presencia de nuestro Dios. Estar en el fuego conlleva a estar avivado. Estar en el fuego conlleva a tener una vida plena
en Dios. Estar en el fuego es estar activo en todo lo que Dios quiere hacer en nuestra vida. El enemigo no desea que tú estés en el fuego. El enemigo no desea, como decimos acá, que estés modo fogata, que estés activo, que estés lleno, que estés disfrutando de las grandezas del Señor. El enemigo sí desea que estés apagado. El enemigo sí desea que estés triste. El enemigo sí desea que estés fuera de la presencia del Dios Todopoderoso. Le conviene que estés sin unción. Le conviene que no agrades a Dios. A él le conviene que no busques la presencia de Dios. El enemigo siempre buscará la manera de cómo apagarte el fuego. Escúcheme bien. Una persona que constantemente busca de Dios es y será una persona que constantemente será atacada por el enemigo. Porque es una persona que anhela, que busca, que está metido en el fuego, en la presencia, bajo la unción del Espíritu Santo. Es una persona que en el mundo espiritual, en el mundo de las tinieblas, le hace daño. Oiga bien, el que está en el fuego le hace daño a las tinieblas. El que está bajo el fuego del Espíritu Santo le hace daño a las tinieblas y le hace daño al plan del enemigo. Puedes seguir compartiendo este video con alguien más. Entonces, tú te preguntas, Señor, pero si yo estoy buscando tu rostro, ¿qué es lo que está sucediendo? Exactamente es que el enemigo no desea que tú alumbres. Ay, Dios mío. Estamos entrando en calor aquí. Oiga, estamos calentando motores. Y léalo por ahí. Escucha bien. El enemigo no desea que tú busques del Espíritu Santo. Mira bien, te voy a hablar bien básico. No le gusta que tú leas la Biblia. Por eso tienes guerra cuando vas a leer la palabra. No le gusta que tú ores. Por eso vienen 1000 momentos a la hora de tu orar. No le gusta que tú te congregues. Por eso vienen miles de problemas antes de tú llegar al templo. Aleluya. Y no se te hace fácil ninguna de estas búsquedas espirituales, porque sencillamente le estás atacando las tinieblas. Sencillamente, siento la presencia de Dios aquí. Estás contrarrestando los ataques del enemigo. Él desea que cada ataque sea efectivo, pero cuando tú estás en el asunto, no puede ser efectivo. Él desea que su ataque sea efectivo, pero cuando tú estás en medio de todo eso, cuando tú estás en la ecuación, no puede ser efectivo. Alabado sea la gloria de Dios. Por eso, óyeme bien lo que te voy a decir ahora. Óyeme bien. Te voy a decir algo. Por eso es que no le vas a caer bien a todo el mundo. Oye. Lo voy a repetir. No le vas a caer bien a todo el mundo, porque hay gente que están envueltas. Hay personas que están ahí para que el plan de las tinieblas se lleve a cabo. Oye bien, hay personas que
están ahí para que el plan de las tinieblas se lleve a cabo. Pero cuando tú estás en la ecuación, ellos tienen un gran problema. Por eso es que no todo el mundo te ve con buenos ojos. Lo voy a decir, no todo el mundo te ve con buenos ojos, porque hay gente que desea que el plan de las tinieblas se cumpla. Hay gente atada por el enemigo que su plan es que el plan de las tinieblas se cumpla. Pero como tú estás envuelto en la llenura del Espíritu Santo, me estoy quemando. Como tú estás envuelto en la llenura del Espíritu Santo, el plan del enemigo no se puede llevar a cabo con efectividad. Al contrario, el plan del enemigo queda una vez más derrotado. Shanda, lambda, shenda. Es que las tinieblas no pueden con la luz de Cristo. Por más que quieran hacer, cuando llega la luz, cuando tú llegas, resplandeces. Ay, Dios mío. Oiga. ¿Dónde están los que quieren conocerlo? ¿Dónde están? Mira. Te voy a decir más. A veces hasta tú callado. Mire bien lo que le voy a decir aquí. A veces hasta tú callado molestas a esa gente que está en oscuridad. Porque es que tú no tienes ni que a veces ni decir una palabra, porque simplemente tu presencia es luz. Ay, lo voy a decir de nuevo. A veces tú no dices ni una palabra y la gente se incomoda contigo. Yo te quiero conocer. Alábalo ahora. A veces tú ni dices ni hola, ni Dios bendiga, ni nada. Simplemente tu presencia les causa molestia. ¿Por qué? Porque tú eres luz. Y donde hay luz, las tinieblas no pueden prevalecer. Alábalo, Anita. Aleluya. Compártelo si te atreves con alguien más esto. Compártelo si te atreves con alguien más. ¿Sabe lo que sucede? Que desde lejos tú estás radiando luz. Y el que es tiniebla se da cuenta. Pastor, ¿y cómo se da cuenta? Porque es que le afecta verte desde lejos. Le afecta mirarte aún desde lejos. Porque cuando tú eres luz, estás haciendo que la oscuridad se oculte. Que la oscuridad desaparezca. Cuando hay oscuridad, la oscuridad es la que está ahí accionando. Ok, soy oscuridad. Mira cómo está esto. Yo controlo este lugar. Las tinieblas controlan. Pero ¿sabes cuándo? Hasta que llega la luz. No, espérate. Lo voy a decir de nuevo. Anota el dato. Las tinieblas controlan el lugar, pero es hasta que llega la luz. Siento gloria de Dios. Las tinieblas controlan hasta que llega la luz. Entonces, la Biblia dice, Pablo aconsejando a Timoteo, uno de los versos que más me encanta de la palabra. Segunda de Timoteo capítulo 1 verso 6. Oiga. Segunda de Timoteo 1:6.
Dice así en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Lo voy a leer. Biblia de las Américas. Por lo cual te recuerdo. Reina Valera diría, te aconsejo. Por lo cual te recuerdo que avives el fuego del don de Dios que hay en ti. Por la imposición de mis manos. Pablo le está diciendo, tengo que recordarte, tengo que aconsejarte. Es que muchas veces las tinieblas van a querer dominar un lugar. Shena la maliba baba shekenda kiama. Muchas veces las tinieblas van a querer dominar algún lugar, controlar algún lugar, hacer fuerza en algún lugar. Pero eso es hasta que llega la luz. Cuando llega la luz, no hay break. Cuando llega la luz, se acabó el que ellos puedan dominar. Las tinieblas nunca prevalecerán contra la luz. Y yo quiero que tú entiendas que tú, que me estás escuchando, eres luz. Tú eres la luz del mundo. Alaba la gloria de Jehová. A ti Dios fue el que fortaleció, el que ungió, el que escogió. Alaba la gloria de Dios. A ti fue que Dios escogió para este tiempo. A ti fue que Dios escogió. Juan 1:5 dice: esta luz resplandece en las tinieblas. Mire bien lo que le voy a decir. No importando cuán fuerte sea la oscuridad. Escuche bien. No importando cuán fuerte sea la oscuridad, cuando llega la luz, a la oscuridad se le acaba la efectividad. La oscuridad era efectiva. Alábalo, Cristal, alábalo, Jonathan. La oscuridad era efectiva hasta que llegó la luz. Mira bien lo que dice la palabra. Esta luz resplandece en las tinieblas. Y las tinieblas no han podido extinguirla. Mire qué tremendo esto, hermano. Mire cómo nos enseña la palabra que las tinieblas no pueden tomar potestad sobre la luz. Imposible. Entonces yo quiero que tú entiendas algo. Tú eres la luz. Mateo 5:14. Ustedes son la luz del mundo. Me estoy quemando aquí. Oiga, ustedes son la luz del mundo. Una ciudad en lo alto de una colina no puede esconderse. A ti, yo quiero que tú escuches esto bien. A ti Dios te ha escogido para que en este tiempo seas luz. Oiga bien. A ti Dios te ha escogido para este tiempo, para que seas luz. Cada vez que alguien se convierte, gloria a Dios, Blanca, Dios te bendiga.
Cada vez que alguien da el paso de fe, wow, ¿sabe lo que está sucediendo? Es una luz más que está brillando. Es como una bombilla más que, wow, que se está prendiendo. Alaba la gloria de Jehová. Es una luz más que está brillando. Es una luz más que va a opacar las tinieblas. Es una luz más que va a resplandecer, que va a activarse. Y donde quiera que llegue, que haya tinieblas, las tinieblas tienen que dejar de existir. Se detiene. Porque la luz va por encima. Ahora usted tiene que entender, y nuevamente lo repito. ¿Qué pasa? Mire esto. ¿Qué pasa cuando hay gente que está en oscuridad mucho tiempo? Yo sé que esto nos ha pasado a todos. ¿Qué pasa cuando tú estás en un lugar oscuro por mucho tiempo y de momento prenden la luz? ¿Qué pasa? A la vista te molesta. Rápido pones la mano. Rápido cierras como que tus ojos, como que te impactó muy fuerte esa luz. Usted tiene que entender algo. Cuando usted llega a tantas personas que viven en oscuridad, no todos le van a abrir la puerta y le van a poner una alfombra roja. Hello. Amárrate bien los gavetes. No a todos les va a gustar que tú seas luz. ¿Por qué? Porque ya están acostumbrados a vivir en tinieblas. Porque están siendo engañados por el enemigo. Oiga, están siendo engañados por el enemigo. Y ya su vida total es vida de tinieblas. Es vida de tinieblas. Y cuando llega alguien que es luz, en ocasiones no te van a recibir bien. Porque tu presencia les impacta. Tu presencia extingue la oscuridad. Oye. Tu presencia extingue la oscuridad en que ellos están viviendo. Ahora, tu presencia les está dando libertad. Lo que tú portas les está dando libertad. Lo que tú tienes, que es al Espíritu Santo, que es a Dios dentro de ti, los está sacando de una oscuridad donde están muertos espiritualmente hablando. Alábalo. Y hay gente, oiga bien, que se van a resistir a salir de la oscuridad. Coja estos códigos ahí para que usted entienda esto. Escuche bien. No a todo el mundo le va a agradar que tú digas soy cristiano. No a todo el mundo le va a agradar que tú tengas la Biblia. No a todo el mundo le va a agradar que tú digas, oye, ¿por qué no comenzamos esto con una oración? ¿Por qué? Porque ellos son tinieblas. Y la luz que tú portas a muchos de ellos le molesta. Pero ¿sabes qué? No es que les molesta para que tú digas, bendito, si te molestas me voy. No. Les molesta porque lo que está dentro de ellos no resiste
la luz que está dentro de ti. Ay, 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 ay. Entonces, Pablo le está diciendo, Timoteo, yo te aconsejo, yo te recuerdo que avives. Ay, la basanda que ama. Que avives el fuego del don de Dios que está en ti por la imposición de mis manos. No puedes permitir que las tinieblas sigan dominando. ¿Y cómo no lo permite? Siendo luz. No puedes permitir que el enemigo siga operando y dominando. ¿Cómo tú lo logras? Siendo luz. ¿Cómo tú eres luz? Yendo a la fuente. Alábalo, Anita. Yendo a la fuente. Esta luz no se consigue en el supermercado. Esta luz no se consigue en el mall. Esta luz no se consigue en la esquina. Esta luz se consigue intimando con Dios. Esta luz se consigue hablando con Dios. Esta luz se consigue entrando en la presencia del Dios Todopoderoso. Esta luz se consigue yendo a la fuente, que es nuestro Dios Todopoderoso. Y esa misma luz va a hacer que las tinieblas retrocedan. Escuche bien. Usted tiene amigos que están en tinieblas. Usted tiene familiares que están en tinieblas. Usted tiene en su vecindario personas que están en tinieblas. Te voy a explicar algo, porque hay dos tipos de personas que van a estar en tinieblas. A unos que les molesta, porque ya están acostumbrados a vivir en esas tinieblas. Pero hay otros que viven en tinieblas, pero a gritos. A gritos están diciendo, si llegara la luz. Wow. Hay gente que vive en tinieblas, pero a gritos están pidiendo, si llegara la luz y me sacara de aquí. Aleluya. Si llegara la luz e invadiera este lugar donde yo estoy casi muerto, casi muerta, que no puedo continuar adelante. ¿Sabes qué? Hay personas que viven en tinieblas, pero a gritos se están diciendo, si llegara la luz. Si llegara alguien, si me predicara alguien, si orara alguien por mí, si alguien me invitara. Mira, hay gente que no van a llegar por cuenta propia. No van a llegar a la iglesia. Que ellos digan no. Pero cuando le dice a alguien, mire, escuche. Usted no ha visto. Que a veces hay gente dentro de la congregación que quisieran pasar, pero no se atreven a pasar hasta que alguien no llega donde ellos. Usted lo ha visto, yo lo he visto. Ellos quisieran pasar al frente, pero no se atreven. Hasta que alguien llega donde ellos, le dice, ¿quieres pasar al frente? Y muchos de ellos te dicen, ¿me acompaña? Amén. Así hay mucha gente que vive en oscuridad y están deseosos que alguien con luz llegue.
que alguien con luz llegue y los invite a salir de la oscuridad. Mire, hay gente que vive en tinieblas y no les gusta. Pastor, ¿y por qué no salen? No sé, no te puedo decir. Atadura, miedo. Muchas cosas, el enemigo los ataca. Pero están anhelando que la iglesia haga algo. Y tú eres la iglesia, yo soy la iglesia. Están deseosos de que alguien le toque la puerta. ¿Quieres ir conmigo hoy al culto? ¿Quieres una oración? ¿Necesitas algo? La luz tiene que hacer su trabajo. Por eso es que la Biblia dice que una luz no se puede poner debajo del almud. No se puede esconder. Una lámpara no se puede esconder porque dejaría de hacer su función. Nosotros que somos luz, no podemos dejar de hacer nuestra función. Y hay muchos que viven en oscuridad, que viven en tinieblas, que están esperando un milagro. Y tú eres parte de ese milagro. Tú eres parte de ese cambio que ellos pueden dar. Tú eres parte de que ellos desean salir de la oscuridad, pero necesitan a alguien que los lleve de la mano. Y qué hermoso sería que el que los lleve de la mano sea alguien con luz. Les voy a decir, mire, les voy a abrir mi corazón aquí. El mundo, cada día más, lo que le ofrece a la gente es tiniebla. Tú lo ves en las redes, lo ves en la televisión, lo ves en la radio, lo ves en la calle. Dígame. Si usted va en la calle, por lo menos acá en Puerto Rico, cada vez que usted ve un carro con música alta, yo creo que de 10, yo no puedo decir de 10, 1 es música cristiana. Yo me atrevo a decir como de 20, 1 es música cristiana. Y cuidado si estoy fallando. Quiere decir que cuando tú sales a la calle, lo que te ofrece ese tiempo que tú estás en la calle es tiniebla. Mire, creo que fue ayer. Yo estaba con mi esposa, ayer fue, en estos días, ayer o antier. Y la música que se oye hoy día, que los carros a todo volumen, y nos quedó al lado de un carro, mi esposa estaba ahí con el radio de nosotros, no daba abasto. Estábamos escuchando el tema de Creador que nos encanta, a mi esposa le encanta mucho, de Estrella Sotelo. Pero el carro de al lado opacaba la música de nosotros, con una música totalmente de oscuridad, de tiniebla. Y pasó ese carro, y pasó otro carro, y pasaron como 3 o 4 carros con todo este tipo de música de tiniebla. Quiere decir que cuando tú sales a la calle, lo que la calle, por decir la calle afuera, lo que ellos te ofrecen es tiniebla. ¿Dónde están ahí los cristianos? Cuando tú vas a ciertos lugares, lo que mall, supermercado, es como si tú vieras, yo lo estoy dando desde mi punto de vista con mucho respeto. Es como si la luz estuviera oculta.
como si la luz estuviera simplemente dentro de un templo. Que le voy a decir algo, dentro del templo es facilísimo ser luz. Dentro del templo es lo más fácil ser luz. Ahora, fuera del templo, pareciera que en muchas áreas estamos escasos. Y por eso es el llamado que hago aquí ahora al final. La luz se tiene que ver en todos lados. En el barrio tiene que haber una casa que sea la casa que revolucione el barrio. Entonces, en el barrio hay 3, 4, 5 casas que tienen su música a todo gendén. Y hacen party, y hacen fiesta, y hacen todo, pero todavía es la hora que no hay un culto evangelístico en tu casa. Ay, Dios mío. Yo iba a acabar esto así. Todavía es la hora que parece que la luz la prendemos de vez en cuando. Cuando usted salga a la calle, a todo el que se encuentre de frente, dígale Dios te bendiga. Cuando usted se encuentra un pan en la calle, que hace tiempo no se veía, en su resumen, dígale, y en la iglesia, y buscando de Dios. ¿Y cuándo nos visita? Entonces a veces nos encontramos gente en el camino, y lo menos que le decimos es que somos cristianos, que vamos a la iglesia. Y usted va a decir, pastor, pero eso se tiene que reflejar. Claro que se tiene que reflejar, pero hay momentos dados que hay que expresarlo, porque ahí está la invitación. Porque créame, que las tinieblas se encargan de radio, televisión, prensa, en la calle, en el mall, en el supermercado, en todos lados. Tú miras para la derecha, tú miras para la izquierda, tú miras para todos lados, y la propaganda excesiva de tinieblas es en todos lados. Gloria a Dios, Carla. Usted ve propaganda de tinieblas en todos lados. En todos lados. Va a parecer esto medio loco. Déjame identificar para ir terminando con esto aquí. Esto es Palabras de Victoria. Soy el pastor José Crespo Jr. Vengo en breve. Esta es WEGA 1350 AM Vega Baja, WJDZ 90.1 FM Juana Díaz y la WNNV 91.7 FM San Germán, Puerto Rico. Somos la gran cadena Candelita 7. Mire. Voy a decir otra cosa. Los sábados que a veces la gente en los hogares pasan máquinas, lavan las ventanas, y tú ves que lo primero que tú oyes por ahí es la salsa para allá. Chacho, el salsero se... ¿Pero dónde está el cristiano? Mira, métele ahí. Si está escuchando la emisora, ponlo a todo volumen. Si tienes un disco cristiano, súbelo a todo volumen, que lo escuche todo el mundo. Y tienes que evangelizar. Pero todo lo que tú oyes por ahí, todo, la mayoría de las veces, tiniebla. Y tiniebla, y sales a la calle y tiniebla, y vas al supermercado y tiniebla, y vas al mall, tiniebla, vas a tal sitio y toda la propaganda, todo lo que tú ves de camino, es más, de camino de tu casa a la iglesia, lo que tus ojos ven durante todo ese trayecto, la mayoría. Es que nosotros tenemos que activarnos. Cómprate 2 buenas bocinas para el carro. Y ponte ahí, era tu idea, ponte ahí las canciones, ponte la emisora, ponte los adoradores de Dios, que la gente diga, espérate, ¿qué es eso? Qué linda alabanza. ¿Y quién es? Y yo que me siento así, y yo que me siento triste, y yo que estoy sin fe y sin esperanza. Y un Dios te bendiga.
A veces le pasamos por el lado a los deambulantes en las luces. Propóngase todos los días que usted vea uno, vas al cristiano, aunque no tenga 5 chavos, aunque no tenga una peseta, aunque no tenga... Dios te bendiga, papá, voy a orar por ti. Vamos a practicarlo y lo digo para mí también. La mayoría de las veces lo hacemos, pero hay veces que como que no tenemos y no nos atrevemos ni a bajar el cristiano. No, bájelo, olvídese, bájalo. Vamos a ser luz. Ellos son tinieblas, están ahí. Están ahí. Se nos están exhibiendo en el rostro, en la cara. Soy tiniebla. ¿Y qué estás haciendo? Y Masaka llama. Soy tiniebla. ¿Qué pasó? ¿Qué nos pasa? Que somos como el sacerdote y como el levita. Pasamos de largo. Y entonces, ¿para qué se te dio luz? ¿Para qué se nos dio luz? ¿Para qué se nos entregó lo que se nos entregó? ¿Para qué se nos entregó este llamado? Es tiempo de ser luz y alumbrar en todos los lugares que puedas hacerlo. En todos. En todos. Quiero orar por ti, porque yo sé que Dios nos está hablando a cada uno de nosotros. Somos luz en medio de las tinieblas. La furia del león. Alabado sea Dios. Dios bendiga a todos los que se han conectado y a los que están recibiendo esta palabra. Podemos hacer más. Podemos hacer más. Sabes que juntos somos muy efectivos, pero yo creo que también individualmente podemos lograr mucho. Porque la iglesia, el grupo de los hermanos de la iglesia no va a ir para tu trabajo todos los días. Eres tú el que vas al trabajo todos los días. Los hermanos de la iglesia completo no van a ir a tu vecindario todos los días. Eres tú el que visitas tu vecindario todos los días. Los hermanos no van contigo a hacer compras. Eres tú que vas a hacer compras. Pues de qué manera tú puedes hacer luz en todas esas áreas. Yo creo que podemos hacer mucho más. Amén, Anita. Quiero orar por todas las peticiones. Y no se vaya porque quiero invitarle para el día 2 de abril. Voy para Ponce a llevar luz. Voy para Ponce. Yo quisiera que toda esa gente de áreas limítrofes y de Ponce se activen con nosotros. Estamos ya viendo un lugar, gloria al Señor. Y les digo ya mismito, vamos a orar, vamos a orar. Quiero orar por cada uno de ustedes. Quiero orar para que Dios nos siga llenando de su presencia. Quiero que el Señor nos cubra y que el Señor nos dé las estrategias que hacen falta para seguir siendo luz. Donde quiera que nos paremos, marquemos el territorio. Cuando vayas para casa de tu mamá, tu papá, que no son cristianos, llegó la luz. Cuando vayas para casa de tu hermano, tu hermana, tu primo, tu tío, tu abuelita, llegó luz. Y la luz va a impactar. Y la luz va a impactar a las tinieblas. Vamos a orar para que cuando te toque invitar a todas esas personas para el templo, puedan llegar muchos de ellos. Y el Señor pueda traer los que han de ser salvos. Los que han de ser salvos. Siempre lo digo, y esto será hasta que Cristo venga.
podemos hacer mucho más. Hay mucho por hacer. Porque las tinieblas siempre están haciendo algo. Las tinieblas siempre están haciendo algo. Así que usted procure, como luz, también hacer algo. Padre, te doy gracias por la oportunidad que tú me brindas nuevamente de poder estar predicando tu palabra a través de la gran cadena. Este tema que has puesto en mi corazón, Señor, que hoy lo he traído, Señor, a cada uno de los hermanos y hermanas que me están escuchando, que son luz y que pueden impactar a tantas vidas, a tantas personas. Yo te pido, Señor, que tú les dé la fortaleza, la unción, la llenura de tu espíritu, para que ellos puedan impactar a otros a través de tu palabra, de tu testimonio, de tus grandezas, de tu evangelio. Sana, salva, restaura, levanta a todo aquel que lo necesite en el día de hoy. Te presento cada una de las peticiones. Todos los que están escribiendo en el chat, todos los que pudieran estar llamando, los presento ante ti. Porque eres tú el que bendice nuestras vidas. Eres tú, Señor, el que restaura nuestras vidas. Y a ti te daremos siempre toda la gloria y toda la honra. En el nombre poderoso de Jesús de Nazaret. Gracias, Padre. Gracias, Señor. Amén. Amén.